Praise Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God is great. Every day. Amen. Tai ne fiafi mo fa moa ato te komai la rifa Faitau tato mutai o le lani fa penana a fo le biinga ma fa tai le tua talo fa toila na ona so ne fiafi Mr. Fatua Teresa tato u malabo le rifa falo le tua talo fa tu ya to so fa man malo so fa Yesu Kristo fa ya yo tato mai fa foi le inga ma fa tai le tua la tato tu fa tas mai lunga mo le tai na fa mo le tato sa ni ma ne ja mo vai lo ma tu tamai ma tu te tu ina tu ne ma tanga i lo pio ma tanga fa fua e no mo le na pa io lo pio ai lo mai ma tu loto le tua e ma tu fa tu tua ma tu si ya tu ma tu lima i lo pio ma tu tamai Amanuia mai oile tu ele au pesena ya mesa o lava di inga no mato tamai. Amanuia yo mato tangata le nenya fiafi ile atuina le di inga mal famanu ya te oi do lava le teni mato faro mai lo fio pa ia mato te na unia le mato lo nga pa ia fio mai o mato loto. Na ia amanuia mai ai tato tasi ya te mato mato talo e ala tunu rap suafa Yesu mato ore ma para alto tuai. Amen. Amen. Au ni la vinga. Mato bela.
When I'm going through, I'll
pa. Whamanu ina oe, whamanu ina oe.
le tua lo matu la mona ina oe le tua tono le nei manu manu lava le matu faru oina le bela le tua ai matu te whawhitai lau fio o musuina o matu loto le ie na ia matu o mai whafo iatu me li ima ma le whafu nui atu vai tio mai oe le tua le fiafi me o mara matu whaia kai foi matu faru mlongo la o fio pa ia ia bea le masuru yo matu vai me mara lama yo matu tarata le tua papena mara yo matu pa ai le tua ia te oe le matu tamai ina ia matu loa le tua le taua mai oe le tua oe lava le tua e to tasi mātou te au ona i ailo mātou tamai. Whamanuia mai oe le tua e lau whanau le nei e fiafi. Ono o lava suafa Yesu o mātou bala au atuai. Amen, amen, amen. Tātou alala mai tātou no whanga. Whaftai tātou usuma tātou pesele. Wasa ono oli lau loto. Wasa ono oli lau loto. Tātou woolo le launga ino le upa le atua. Wasa ono oli lau loto. Lo Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. After yatu lana wauna mole. Te ingo sauninga o te whawhelo e foil pa ia ole. Au whainga wenga. Meseo tina ia te visa ma whaalo. Whawhelo e foil e ma malu ma pa ia. Whaion tātou whelo e nei a fiafi. After yatu I pesenga al whaili. Ia mene toi avise pati e vi aile atua. Hallelujah. Praise the Lord. Tai mo vi inga ole atua ia. Mawalunga pea le. Lona vi inga e fo yatu ia te ia. Ia, mo ila tau ke le lope ingisinga le lotu tai au. Ia ai o to ali Anoa'i. Ia o lo manga lue nei le kale sia sininga maka ngofie i Amerika Samoa awa. Praise the Lord. Pa ia le fio la moi wolongo. Rosu ai le ngavo taua. Ia, ai maise o le matua o mamea. O fio ile aloli o sia Samoa. Talainga le to fa. Ia maise upul tamalo mawi a male antu mantu i fa.
o pa ia Faitau to na le fioanga ia o lo no pia iai manga lulu ai le ngā le tua fa felo yatu i le nei tuaso vi ia le li ole o maho faua po le ase se launga e fetau i mo tātou ia awa o te loa whai launga me ia i tono le tau e kalesia ia ai e pei e iai ale fe au le wha mamafa mai lava i le atua i lo uloto o te mana oe ta watu i ante oe praise the Lord hallelujah ai le whaelan tātou launga tātou talo ta ma awa lava ne i whaatanga ina lo ngutu i se upu e le tusa malo lava fina ngalo anganga pa ia wa e sila fia le nei afi tau ia o se upu e atia e ai ma whaamanuia ai se loto awa lava ne i whaia se manatu o se tangata awa o lau lava upu o le sua susu e le suia e le mana o mia se mea wha o popo awa o lau lava upu wa uma o na e whaamanuia i ai te talo le li ie o ai se nganga o iai se mana onga nei afi au lau ngaina lau upu whaafeiloa i tusa malo fina ngalo luia nei sauninga i lo suafa Yesu amene tala noe se mata upu e o te loa le a whai ma whaamanuianga tau i kalesia praise the Lord o le nei fwoi vai tau o sau o vai ngai atu o le tele o le mau pili pili o le taavale pili o le ranch pili o le wila o ke ele pio mātou sa moa ele so launga langi e fiso soani anga i le tūlanga le iei o tau inei wa o te lofo e te alala mai o ngai iei le mea ngai ke mga o mia fiso soani praise the Lord so e lala o tusi le tusi e silinga fia iei keusiano malaki mta upu e tolu o le tusi le silinga fia iei so se keusiano malaki mta upu e tolu o no Faitau le fai upu e valu e o le fai upu e sfurma le lua Malaki lon ta upu e tolu alo no fai upu e valu e o sfurma le lua sea la ngaina le nei mata upu i lunga o pule la ata itasi awa iei tali tonunga ala unga le fai fe au mata upu le va pe huila i o tangata o ia o le fuila la unga mai tupe ai o le fesosoani ai le fai ala tātou launga o te mana o e whaai loa i ate oe o le ki leo whaamanuianga le atua i tutono lo a inga praise the Lord a e manga o e manguia lo a inga e leo le tele o tupe Amerika e te manuia ai e leo Amerika lea a lenga e manguia pe tele ma faula i tupe Amerika fakto a e manuia inga o e usai le melea Faitau la le mta e fai upu e valu se o sumalua fai maua ia Praise the Lord. Ia ave se pati e via ile atua. Hallelujah. E lua mafuanga lai ona launga ina le mata upu lea. O le memo mua. Molet e lua vaenga o le mata upu. Mua a whai e te usitai e te manuia. Lua
a fai te leu si tai o loo anga I mai fai ngatai lunga o lou ainga so le mafu angalanga e lei ona o le upulea ina ia e nofo malama so se taimi e teu si tai ai e te manuia can you say amen sa wo fa longo le e olo to ngaluenga le ia si mea nga o mai e le atua e fa tupe la na ngaluenga e lua mea nga o mai e le atua le fengenga tuai e fa tupe la na ngaluenga o le Sefulua'i ma le taulanga o le loto malie can you say amen o mea ia lua a fa maoni ia se kalesia o kai tumu le banki tupe le kalesia ai ala foi ona tele su nga tupe tele fundraisings ma tele ma isi to nga sailinga tupe e ma fu mai ele o fa maoni le tangata e fainga le va e nga le atua ai o le upu le atua le nei afiafi e fa ai lo mai ante tanto e mana o mia tanto le usai le mene praise the Lord can you say amen Memo mua a e fa maoni le vaenga le atua ma e ona ina le atua e ala iau tupe pe o le poto solo mona fa mai le vaenga mua o le a fa asa o loto ina oe you will be set free amen e fa asa o loto oe ke lompo le a le mangai o le viinga po le a le plesi o le failaunga le matautia o le failaunga ke oso ma e pansi ai tau lolo ma fau ele o faia lau Sefulua'i ke ia wa e whaalongo pi e loka o esis e te langona lo le sa o loto praise the Lord e te langona lo le fia po le alama se le leo sau me fai e tau lolo ma fau ua misi lau Sefulua'i le vai aso tonginge e le ma sau fia e maua e ke le sa o loto praise the Lord te mana e fai lo ia te oe e le pepelo le upu a le atua a sau se tangata e whaatūsona tau whaatūsona whale lunga o lau ele pe o ele onga lo whanua ne to ka sia e kwa mai ale au ne uli mai whaakula ko whale I o le aso langona me ngai ta ole ngaoi o sau whaatū lunga o le whanua o le mea tau tino le kalesia o mai tanga ese whaatū ai lunga pi fōlinga whape ngā tātou launga o lau le whaia o lau Sefulua'i o lau ngauia le o le atua praise the Lord te leo ngauia le whaiwhi au te leo ngauia seisi atangata o lau e ngauia le atua so stangata e ngaoi le atua ngā ke le maua se saulo tonga ngā ke le maua se whaamanuianga po le ala mawhoi le te leo lo totongi e sau lama maalu le tanga pupu solo mai whea e te leo ona ina le atua e awala iau tupe o le sosoani la mo oe a whai o la akipi la wila a whai o le atuli o e whafo malefale o la ufautuanga ia te oe ona le atua I lana vaenga o ngai vaai le sau o le atua ma whawhiloai le ase mana onga o lo ia te oe praise the Lord fai le vaenga le atua a le vaenga le atua o le sau whaafelo ai le mea ngai ke makiwai o le siwai le mea lenga struggle tangata ua alu le pili le mea alu le pili e lua afe le tongi sau alu le pili le mea alu le pili le ai ma se taimi se inofo inalo ma ona le atua ma vaave ese le vaenga le atua lo totono o lo totongi ke lo le mea ngai aki ai lo totongi vai le ava I le atua vai le iloa le atua wa mai oe praise the Lord a faila ele o faia lau Sefulua'i ia o ke whaangongo e whaasisi lako o ngai ke ngaoi failo tua oi maloli istilu fai ai o la tilo mai ele fai malo al ngoi a wai le I chai tangata ele o ngoi ai chai tangata o la ngoi o te mana o mai fole nei launga ma o mai fole nei afiafi fai se mea fou o le a lifi ele atua le tūlanga o lo ainga ele ona o le fai launga e una ua e usitai le upu le atua can you say amen o le fai o le Sefulua'i we nofo ma escort mai le curse I lunga o lo ainga vai ile mo le ka mo le maliu ma ko yo sa mo escort le ka le maliu
a pe ngā o male me whai e tangata e le whai alanga Sefulua'i. Ua e le ima se whaalawe lawe e sau sa o ale mala i runga o lou ainga. Praise the Lord. A whai tantonu iei say amen. A ue te moe mai ai say amen. Praise the Lord. So se taimi e te le whai ai lau Sefulua'i. Wa iei le mangunga ua lele mai runga ia ki oe. Wa iei le malaia ngai lele mai runga ia ki oe. Au si le whawhen koe a vese. Pau ale a wale a vese ai. O le koe whaasanga koe whai le vaenga le atua o lo tono o lau tupe. Na vese la ia te oe. Praise the Lord. Can you say amen? O le melonga lua. O lo se tai le upu le atua. Nga ke whaatupe ina le ngā ruenga le atua. Isken kau ke pole po whea mai kupe whai I. Whea mai kupe whai I. Ai o lai ata tau le ki. O le ki, a e wha maongi e whai lau Sefulua'i, a e wha maongi e whai le tau langa o le loto malie, e kau le suengi kupe. Praise the Lord. E alango tātou popole I tupe, langa I leo whai e tātou le me te tau na whai mua mua. Whakai kaila, le ka le sia, whatai taila o lau nui a ke oe, whakai kaila ngai wha maongi kau sanga ngi ngai wa aila I le si e le atua I runga o tūlaka. Whakun mako a inga awangi e koe la foa, se lima ka la e alu ngai lalo. A mata tu nei kango e lui, whaasanga e lui le atua. Wa luang e kau sanga o whai le mea ngā. Kango e si lunga, a whai wa e tatalo I le atua e si lau totongi. Wa si na le atua lau tongi, a e saun whale o le atua, ele si a lau ka la. O ngai lava ke la foa le ka la ele, e se lo manga o e lifi o le atua lunga, ai ke le manga o e lifi le atua I lunga. Ai o le taimi e te tango e si le atua lunga, ke le kau whai lau pule si lau tutongi, o isi ngā wha manguianga, a le atua I tutono loa inga pe a whai e ke wha maongi, e le mele ka o Sefulua'i, au se pati e via I le atua. Ele whaatupe Uncle Sam ia tato kalesia. Ele o mai Amerika e whaifal sa lele. Praise the Lord. Ne ai e whaatupe me lua ngā mai ele tua le taulanga le Sefulua'i. Ma le Sefulua'i ma le taulanga le loto malie. O mea ngā e lua e whaua I ele tua lana ngā ruenga. Ele whaatupe le malo e lenka ko pinko. Ele e whaasa tato le pinko. Iskai me fa mai la wali ilai o fa mai wala mo I ko falsa si vai mak falsa o kan fale longo mang kilo mereng fa pengala falsa ngala fela ko pinko la fela ko ka longa au tanto praise the Lord a fa maoni tanto le upo le atua fa maoni Sefulua'i mal taulanga le loto malie e faia le atua va venga can you say amen ave se pati via ile atua Nenga lei fa tonu le atua. Nga ia o mai Sefulua'i le fale o le atua. Yo el tatou ngā luenga fa le nganga ai rani tupe. E le si fai fe au nga la unga fa mai wa kaunga savali ka ko kalesia. Ku lunga ka malo ma ko mai yo wa kaunga savali la kalesia. Ko fa mai fai fe au wa taunga lele le kalesia lele lunga mai yo wa kaunga lele le kalesia. Mai fai fe au yo e lele le tupe. Mai lo kala kamale le ko fa sol muri fo laila lo savati ka ko le ya ai kango lo kanga kai lautanga praise the Lord hallelujah ka ko ngaluenga e fa le nganga ai manga o mia le feso soani manga o mia lo fa maoni le Sefulua'i ma le taulanga le loto malinga vai le ke le kau kinga inga su nkupe o le lama I tono le kalesia le tutupe pa wale mea ia fa maoni lo le kalesia ia na matafa yo e tau na fai. Can you say amen? Ole mea tolu. Ole Sefulua'i. Ole ki. Ole Sefulua'i ole ki. Fa mai le tua tango lai tofo mai au le mea ngā. Pe o te le tatala pupuni o le langi. Ma o sa saa ifo manuia I lunga ia te o tau se ia o ina. Ina tele. Oi lo Sefulua'i mal taulanga loto malia o le ki.
O isi kaimi e tatalo i le atua fesoasoa ni mai le mele ua le lava e alan kele au kala e alan kele ngau kalo hapenga kele o whaamaongi Sefulua'i ma le taulanga loto Malaki kele o ke whaamaongi le whaila Sefulua'i ia so uma te tongi e te whaamaongi le whaila taulanga loto Malaki kele kau ka kalo i le kua e whaamangwia mai o e aisa e ke mangwia o ngau ke ustai le fionga le atua o isi kaimi u kako ukangi le kua la elme wa ele sawai ai fiu le koe whakadikali koe luma i e ke le sau i mua sau i nga sau leo le atua ai pe whapenga mea le atua o Sefulua'i e le ia se senga mal nā tua o le lalolangi ngai tātou te iai wai vai le gravity e le mawhenga nga kongi aku se mea koe kuku e lunga a tongi lunga ia e koe pa uma a kongi aku le maa e le alo e ke koe foa i lau maa whapenga uma Sefulua'i e ke le lusi ke o kaimia ke ave i le atua ke le lusi e whaamanuia le atua e tusa malana upulanga i le o ia o se tangata e tala pelo ai o ia o le atua e whaamaoni e tu fo i le atua i lana upu so se tangata e usita i le upu o le atua o le tangata manuia o e sauni e whaamanuia o e le atua praise the Lord o le Sefulua'i o le ki a whai ke mga mia manguia o le atua whai le Sefulua'i ke loa ngai whai wau te loa ia kale sia nei wa uma na o ina le upo le atua pawal me o toi wha manatu toi wha i loa ia te oe wai eis taimi a le toi wha manatu ia e ngalo fo ia i lesi tangata amen o le melongo wha o lo wha maoni e whaile Sefulua'i e malu pui ai au mea tō tino can you say amen e malu pui ai au mea tō tino. Ia se I kaum whaile, whai aku demonstration whaingo whiela walesi, o menka meki sko sefulu luma I whamolmoli. O moe ta maiti I au maita ta matua, tālo whai ka meki. Mai sto sefulu, oi, tangata ia o mai tangata lava e whai Sefulua'i. Praise the Lord, hallelujah. Kasi lua ko ya lei o la ova ka ko nang leu ta o le vaenga leo le Sefulua'i ai Faitau e le vaenga le fai mai ele faia ma vai ese sefulu kasi lua ko pa iva sefulu kamale I Famai le upo le atua. O le Sefulua'i, o le tasi o vai sefulu. Come here. No, you stay over there. O le tasi o vai sefulu. Famai le atua, tango e vai ese le tasi o vai sefulu. A o le iwa la le totoe, o le iwa ngama ma oe. Come here. Ai a fai e te leva vaea e sea le vaenga lea lea tua. Fa mai leo lea tua. O nga ai ngai leo le iwa ngai kokoe. E ke fiu po le ale te leo le tupe I lo lima. A e leva vaea e sea le vaenga lea tua. Aua I te toe tango I le vaenga lea tua. O le vaenga lea tua, o le vaenga lea oe. O le taimia te ona I lea tua ma e vaea e sea lana vaenga. O na whaamanuia leo lea tua I le iwa lea tutoe. E ke fiu e whaasoa po le alfa mai e le lava lo tutongi. Po le alfa mai e le lava ise me lo tutongi. A e ona inga lea tua I langa vaenga. Ka sau leo lea tua whaatoa I mea te mativa ai. Uma I fole vai aso e le kai kainga uma lo tutongi e sea. Wa e ava I lea tua I lo oa. Ai a fai e te le ava I le atua mai kango fai whaakasi uma aku ama mea ia ke ia whapeso le ka kupe ke le po fere me ua anu I ai ke ia wa uma ai le ai whamai le atua o te a o ai lea o te a o ai mea aina mea pe a fai e ke ave se a fai o lo whakoanga e ke leo fai a lau Sefulua'i whakoanga e ai ngā uma e a ngufe lo whakoanga e le eise mea ke maua a lea o onga na lea tua, ona lea tua I lana vaenga, ona sau leo lea tua e whaamanuia, ke vai ke fiu e whaonga. Ave sapati e viele tua, thank you kids. Hallelujah.
kango ona le tua kasi ale mele manga o ile tua ole iva oe tasi ale mele manga o ile tua ole iva oe a e ava ile tua ai le iva va e lo totongi ave ese le va enga le tua ngofo ilalo malo to lua malo fanau fai to talo ma vai ese ke vai ese au la ngona ke me umai fai ka kalo lungo siat pole le lava pe vai ko le fe kau mal totongi vai ku lau pile le fe taui ai a ko talo lungo siaki ma to va e fa tasi sei tilo lau fanau I lo winga ma se o onga e fai ke lo e uma ko e kukupu I fo lau fangau e olai e mangui ai lau fangau le oi I misui o fa ia ngalo lau me ai awang e ngalo le vaenga le tua lango inga ke ma u e fai yo ma tua e fai yo ase o onga le ai manga mangui lau fangau o e wala le upu le tua praise the Lord e malo e pui ai le tua oi pui mai le pui mai le ngaoi pui mai mala fa na tua praise the Lord o le ale ma ngai o le bank o le afo ile mau tupe o le bank ngai te o eu tupe o le afo ile sefe o le safe deposit ngai ku o eu tupe e ia ale bonga ma le ele e fo ile ngaoi ai nga fa singo la Yesu yo nga so le bank e sili atu la le bank le te ulo o ile langi praise the Lord te ulo o ile langi fa fenga te ulo o langi kau ai le langi eu tupe le ai a wala le nga duenga le tua a wala se ai nga vai tono le kale sia vai po ai se ai nga vai tu ia lo lima a vele fa mangwia le tua ia te oi can you say amen I was spati via ile tua tu iti ile tua mana onga fa tupe wisi kanga ka me e kale lo ma ngava kale lo alo le kele o mau fa lave ala ngai fa pe ngai lo fa lo Sefulua'i ake lo fa ma unge fa lo Sefulua'i ngai kiki le o manga onga fa al tupe ke lo fa sanga e fa titi le tua mana onga fa tupe ale kai me fa ngai le tupe le tua ngai vai le fa lo mana o tupe manga o kile me al manga yo tangata usai le upo le tua praise the Lord fatsino ino Sefulua'i avel se fulu pasenge ele mafai o ngai fa ngai inga Sefulua'i o ngai ko mafole ko kongi mulmuli wa ele sia o ngale usa ngai ele ase me lo kan fa ngai Sefulua'i avela o kamaile I fal mai ba o le se tupe o le ata nga o lo fa ilo atu le tu e sidi aku lo fa ilo wakali ngai lo fa ya o ama ko ye mangua se fulu ka usanga le mska mai kinga ve falma al tatalo le tua ve amo foi lengi kupe o singa me saule tua fa ai titi o mana onga fa tupe pe a fai ke fa maongi le vaenga le tua ele ngal tupe sa o le tua praise the Lord saule tua e wala lana fa malolonga saule tua e wala lana fo ai ante oi ole wingles ole upus Sefulua'i ole se fulu pasenge 10 a o se me la loifo ole se fulu pasenge ole me ka ole tip ole o fa longo ngai I Canada le mawalunga le tip pa elu fale enga sulima pasenge ole sila tangata ole fia ye fai tip ole fale enga ai a ole Sefulua'i praise the Lord fia ngale uma e fia le e kaunga fua nga ile kau ole me ai tip ya wo fo ai ngale atua wo sa foi tip le atua is time praise the Lord ave spati via ile atua hallelujah a fai ave ful pasene ile atua ona fa manuia le atua ile iva se fulu pasene o lo totoe fa manuia I lo ainga fa manuia le meke ngofo ai fa manuia I lo walu fafo malo sautu tonu fa manuia I lo ato fa manuia yo me fafanga so se me tango ye yo lima e manuia ai se awa e ava ile atua e awala I lo oa o sila kaimiwa awe te faia Sefulua'i ngai fa manguia ile atua ia te oe o se kaimiwa ka ko feso va pe ola fa mai manguia o manguia o komeki
au e te whai al Sefulua'i inga ia whamanguia mai lea tua e ke o e whai al Sefulua'i o ngā olo usi tai le upu lea tua ngai waila ia e o ko meki al whamanguianga lea tua i lunga ian te oe ai a whai ke manga e manguia ia o longa winga la o lea e se sele mauti ai whai o ngole upu lea tua o le kaimi e whai ai au e ke whakali se i whai so tofi o isi tangata whape o se i whai se tofi mai maupe hoa pe ngala ngona ho ilele se i whai se tofi on whaamanuia mai leo le atua i ante oe ke loe pe le aisau tofi pe ke sau le aisau tofi o tangata i le tau aloa i tono le kalesia le ise tā leni le lama se meo i ante oe ai a whai o tangata e whaamaoni le vaenga le atua sisi mai lava i le atua oe le menga ke la filafi ai ele ilo e fe au ele ilo e lau fenga luenga au ne ngalo ele ese me lilo le sila le tua e alu le tua ele meolo iai tangata fa maoni pe tanu ele langa mai ele tua ilunga tangata e aba ile tua e awala ilana fionga ai manga e fa manguia le ko ilo ainga vaenga le tua e tau tato wava iai a mata nei na fa maoni le tua au al fa tali se umal pisi ya wa isi kaimi e le yama masau fai lolo ko maiki fai lolo sa tama fai lolo sa tina fai lolo so fai au be o ia lau kere kupel fai au praise the lord au e ke faakali au e ke mafau se ia se taimi a fai fo wa sasi lau fa so al temo sola ole aso ne te mana o lu ile afiafi nei whaangalo le taimu sola e ke le koe mawhainga e te tōngia le Sefulua'i mea ua le mawhai on tātou whamaoni le tua o lau lui a te oe a mata i le pōle nei whamaua lalo i le tua i le pōle nei whaangalo le tua nai ai a mata i le afiafi nei mai whape atu le tua a mata i le afiafi nei o lau whamaoni a te oe i lau upu ngai vai le whamanguia o le tua i a te oe se si ngolo ni mampe a wheke fia manguia hallelujah ole upu le tua fa maoni e fai le Sefulua'i fa manu yanga le tua lo fol mai le nga o tupe praise the lord a fai ke fo ia se lauta la se tangata o isi kaimi ka ko fa kan fa pe o ko mai ngila le ku se lauka la ne ai ele sau le fa pe na le tua esse time esse time esse expectation tanto le le wa fu ele tua mo tanto esse o tanto ma fa ele fa manu yanga le tua la usaune mai ante oi pa wala me fa so se time ke fo ai fa tai le tua ile va no o fo ai awai lilo tanto manacho me ole a fa le tua fa maoni ai fa maoni wa ya manta ile so dei o to tau mai nafi au to ele fa pela au to tau ngafi ngale fa le Sefulua'i va ya so ako i lo tongi le ngamba wa ngafi o le winga fam talanga fa wa misi se taimi o to nai au ai te toi mana tua le na taimi a ma o le tua o me fo o le tua po le lava le mal tanto o ese o taimi tanto te fo i mai ya teia e fa maoni le tua a fama mai a te tatou ele toi mana tua ele tua nai ele toi mana tua ele tua le taimi o sola a le taimi le nei ma le aso le nei a fai te fa longo le upo le tua a wane fama a o tau loto a wao i nalo iai le fama nu yanga le tua fa taita mai le upu o umon tu inatu le fe au na e tu ina mai a tea a talo le li ie tal tonu lava o lava upu o uma o na whaawina ia foi se tasi tono le fale lo yeso na mana onga telo taimi o matou tu solo matou fesiliatu i le tu male tu au matou lava le mafuanga ta mafa angalo le tu anai o sau ya te oi le nei tu aso futia o sola mataia se amatanga fou le nei afiafi o le au tu lunga ma o savali tu sa mala upu ele ngata o le manuia mo a se fata ita inga o se fale a onga mo lo ainga ai me se o la fana a mata le nei po ya te o lo lava vi inga i lo suafa Yesu amen tu natulana ona ya Iuni mo le tatu sauni